Фӏэхъус гуапэ фыдохыр псоми. Пасэрей зэманым зауэ губгъуэм иту щыта адыгэ зауэлӏым ӏэщэ-фащэм куэд пищӏу щытакъым. ӏэщэ-фащэм и лъэщагъэм, фӏыгъуэм къыщынэмыщӏа абы и дахагъми лъэпкъым гулъытэшхуэ хуищӏу щытащ икӏи абы елэжьхэм пщӏэшхуэ лъэпкъым щаӏэу щытащ. Пасэм хуэдэу ди лъэпкъым ӏэщэ-фащэ нобэ зрихьэжкъым, ауэ ар яфӏэгъэщӏэгъуэну, ар къыдахыжыну, а ӏэнатӏэхэм зратыжу ди лъэпкъым щӏалэгъуалэ зыбжанэ къахокӏыр. Ахэм ящыщщ нобэ хьэщӏэу дыкъыздеблэгъа Тумэхэ Аслъэн. Аслъэн пасэрей адыгэ ӏэщэ-фащэм къыдехьэхыр, ар игъэщӏэрэщӏэжу, абы телажьэу щытщ. Аслъэн, къеблагъэ. Къеблагъэ, псоми сэлам гуапэ фызох. Аслъэн, псом япэрауи, дауикӏи, ди нэтыным еплъхэм дыкъацӏыхун щхьэкӏэ дыноупщӏыну дыхуейт мы ӏэщӏагъэ дахэм ухуэкӏуа зэрыхъуар. Ухуеджауэ ущыт хьэмэрэ зы ӏуэхугъуэ гуэр сытым абы урипхыу къыдихьэхауэра? Япэ дыдэу сэ иджыри школым сыщӏэсу сурэт сщӏыу ауэдэу седжэу щыта. Художественная школа жыхуэтӏэм еджакӏуэм сыкӏуэу щыта, сурэт сщӏыу сыкӏуэурэ, ауэрэ школ нэужьым университетым дыщӏэтӏысхьэри, сурэтыщӏым и мызакъуэу мыбы тегъэпщауэ, мыбы теухуауэ, адыгэ ӏуэхум теухуауэ къамэти, сэти жыпӏэми, ди адыгэ лъэпкъым япэм зэрихьэу щытахэр елэжьу ауэдэ хэту сымыщӏэххэу ауэдэ хэту къыщӏэкӏри ӏей дыдэу сыдихьэхауэ щыта. Абдей къыщежьэри хуэмурэ еджапӏэри къэзуха, хуэмурэ срилажьэурэ ауэдурэ сытми дихьэхауэ докӏуэ, хуэмурэ долажьэ. Уэ гъукӏэ ӏэщӏагъэра нэхъ укъыдэзыхьэхар хьэмэрэ езы ӏэщэр зэрыгъэщӏэрэщӏэным абы епха ӏэнатӏэ ауэдэ лъэныкъуэра? Хьэуэ, гъукӏэр уже ар нэгъуэщӏ лэжьыгъэу жыпӏэ хъуну. Дэ именно зытеухуар гъэщӏэрэщӏэныра. Гъукӏэ ди ныбжьэгъу щӏалэхэм мокӏэ Майкъуапэкӏэ дэсщ, Налшыккӏэ дэсщ абыкӏи. Абыхэм гъукӏэ лэжьыгъэр ящӏ. Дэ дызыхуей формэри псори, и щӏыкӏэри псори дызэрыхуейм хуэдэу тхуащӏри, адэкӏэ уже гъэщӏэрэщӏэн, икъу жыпӏэми, салъэ жыпӏэми, мыдкӏэ тхыпхъэ хэтынри псори абы етауэ дэ дылажьэура. Аслъэн, пасэм, мис а адыгэ ӏэщэм елэжьу щытахэм уатепсэлъыхьмэ, дауикӏи уэ тхыдэм щыгъуазэ зыхуэпщӏащ, мыбы ущӏыхэткӏэ куу ухэӏэба. А ӏэщӏагъэлӏхэм гъукӏэм щхьэхуэу сэ тхьэмпэр сэ сщӏэрэ ищӏу, нэгъуэщӏым игъэщӏэрэщӏэжу, салъэр нэгъуэщӏым ищӏу щыта, хьэмэрэ зы цӏыхум псори зэфӏигъэкӏыфу щыта? Хьэуэ, зы цӏыхум зэфӏигъэкӏыу щытащ, ауэдуи ящӏу щытащ, щхьэж зэрыхищӏыкӏым хуэдэу, зэрищӏэм хуэдэу, гъукӏэм деж щӏэдзауэ, нэгъэсауэ зыщӏи щыӏэу щыта, нтӏэ, апхуэди щыӏэу щыта. А зэманым сэ ӏей дыдэу згъэщӏагъуэр, псалъэм папщӏэ, дэ иджысту ӏэмэпсымэ дызэрылажьэхэмрэ абы ӏэмэпсымэ яӏахэмрэ, ауэ уегупсысын щӏэбдза нэужь уже лэжьыгъэ щыӏахэм ухоплъэ, уоплъэ абымкӏи пхузэхуэгъакӏуэкъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытым, дэ иджыпсту зэман дызыхэтым уздыхуей ӏэмэпсымэ дыдэ, сыт хуэдэ формэ ухуейми, псалъэм папщӏэ, мафӏэ къызэрыбгъэплъын нэгъунэ, иджыпсту газ жыпӏэми сыт жыпӏэми современну псори щыӏэ. Ауэ а зэманым ар зэращӏу щытар псори езым ящӏыжу щыта, езым зэрахуейм хуэдэу, ӏэмэпсымэ зэрелэжьыр езым я ӏэм хуэкӏуэу псори ящӏыжу щыта япэ дыдэу. Адэкӏэ уже къамэ ящӏми, сэ ящӏми, мыдкӏэ гъуаплъэ ящӏми, зыгуэрми абыхэм псоми инструмент, ди урысыбзэкӏэ жыпӏэ инструмент, ӏэмэпсымэ псоми езым яӏэу щыта, езым ящӏыжу ауэдэу. Пасэм мы ӏуэхум теухуауэ зыгуэрхэр сыщрихьэлӏэ сытым сэ езыр згъэщӏагъуэу щыта. Псом япэрауэ гъущӏ къызыхащӏыкӏыр, ахэр адыгэм дэнэ кърихыу щытауэ пӏэрэ жысӏэри. Иджы тхыгъэхэм куэдми ущрохьэлӏэ епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэхэм езым Кавказ щӏыналъэм бгы лъэныкъуэ сытхэмкӏэ къыщыщӏахыу, мис а гъущӏ къызыхащӏыкӏри, дыжьын жыпӏэми зэрагъэдахэ мыдрей гъущӏыкӏэхэри жысӏэурэ. Абы ущыгъуазэу пӏэрэ? Къащэхуу щыта? Къыщащэхуу апхуэдэ зэмани къыхуихуауэ си гугъэщ, ауэ. Мис абы тӏэкӏу укъытезгъэпсэлъыхьынут. Къызэрыщӏахыу щытам, абы къыщынэмыщӏауэ, ар уелэжьын щхьэ зыгуэрым хуэгъэкӏуэн хуейт мис ахэм. Ну, а зэманым ауэдэу бгым щылажьэхэми абыхэми адэкӏэ-мыдэкӏэ къыщагъуэту щыта, щӏыпӏэхэмкӏи кърашу щыта. А зэманым-тӏэ ахъшэ типӏым сыт ауэдэ къекӏуэкӏыу щытакъым. Былымкӏэ яхъуэжу, мыдэкӏэ зыгуэр яӏэм яхъуэжу, мис ауэдэу зрахъуэжурэ щытауэращи, гъукӏэм сэ зэрысщӏэмкӏэ къамэ езыгъэщӏынми зыгуэрми езым къыхуахьурэ ящӏу щыта. Езы гъукӏэми иӏэу къыщӏэкӏынт абы зыгуэр, ауэ именно а къамэ езыгъэщӏыным къигъуэту иригъэщӏу щытауэра, дыжьын хъуми, гъущӏ хъуми, сыт хъуми, ауэдэу ящӏу щытауэра. А гъущӏыр езыр щӏым къыщӏахыу щытар лъапӏэт, гъуэтыгъуейуи къыщӏэкӏынут, сыту жыпӏэмэ документ узрихьэлӏэхэми ухуозэр абы адыгэпщхэм я блэгущӏэту, къедаӏуэу, я жыӏэщӏэ щӏэту жытӏын апхуэдэу щыта лъэпкъхэм тезыр щытралъхьэм гъущӏи къратын хуейуэ хэт. Нтӏэ, нтӏэ, упсэу, пэжщ, ауэди къекӏуэкӏыу щытащ, итӏанэ гъукӏэм и дей япэ къэсми дауэ зэрыжаӏэ. Псоми яхузэфӏэкӏыу щытакъым, жысӏэну сыхуейуэрат. Псоми къамэ ирагъэщӏыфу ауэдэу щытакъым. Былымкӏэ яхъуэжу сощӏэ, мис ауэди хэтщ. Былымышхуэ ирату щыта. Зы къамэ гъэщӏэрэщӏа, дахэу екӏуу пщӏыным былымышхуэ ирату щыта. Щхьэ бжыгъэкӏэ сэ точнэу жысӏэфынкъым, ауэ пщӏэшхуэ иӏэу щыта. А къамэм и нэмыщӏ иджыри хьэзыр жыпӏэми, мыдэкӏэ афэ джанэ жыпӏэми. Афэ джанэми пщӏэшхуэ иӏэу щыта, ари куэдым яхузэфӏэкӏыу щытакъым, нтӏэ лъапӏэу щыта иӏэу. Апхуэдэурэ а къомым куу ухэӏэбэу щӏэбдзэу щытмэ, хьэпшып гъуэзэджэ куэд тхыпхъэ хэтхэр зэращӏа дауэ жыпӏэу, мыр зэрызэпагъэва дауэдэу жыпӏэу, мыр зэрызэпкъралъхьар жыпӏэу, клей щыӏакъым, ауэ псалъэм папщӏэ. Ахэр псори езым ящӏыжу щыта. Щи, а къомыр гъэщӏэгъуэнщ псори. Иджыпсту зэман къекӏуэкӏым мис дэри сабий зыгуэрхэм дахэтщ, идогъасэри, идогъэлъагъу, мис а тхыпхъэхэр къызыхэкӏыу щыта псори къэкӏыгъэ жыпӏэми, псэущхьэ жыпӏэми, мис абы къыхахыу щытауэра ари, псоми мыхьэнэ гуэр иӏэу щыта. Иджы мис мы ди щӏэблэхэм а псори къагурыдгъаӏуэу къащӏэн хуей ӏуэху зытетыр къызыхэкӏари, согуфӏэ яфӏэгъэщӏэгъуэну иджысту ди щӏалэгъуалэми хуэмурэ къызэрагъэпэщыж, къамэ хэт и адэшхуэм ейуэ щытауэ къигъуэтыжами, ахэр къагъэщӏэрэщӏэжри зрахьэ, и адэшхуэм ейуэ щыта, ар абы и адэшхуэм ейуэ щытауэ, ауэдурэ гъуэзэджэ куэд урохьэлӏэ сытми. Шы зрахуэн щӏадзэж иджыпсту мы. Зым зыр къыдэкӏуи мэхъу. Нтӏэ, псори зы фащэм и закъуэ щыптӏэгъэнукъым, абы тӏэ къамэ кӏэрылъын хуей, хьэзыр кӏэрылъын хуей, абы къищынэмыщӏа шы яӏэу щыта, шыми ауэдэ дыдэу уанэ дахэ телъу щыта, ӏэпслъэпсхэри ауэдэу псори гъэщӏэрэщӏауэ щыта. Мис ахэр псори иджысту ди щӏалэгъуалэм согуфӏэ абы щхьэкӏэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэну хуэмурэ къащтэжри. Ипэкӏэ и гугъу пщӏат пасэрей ӏэщӏагъэлӏхэр зэрылажьэр щытар согъэщӏагъуэ жыпӏэри. Зэрызыпагъэпщӏэн нобэрей хуэдэ ӏэмэпсымэхэр яӏэтэкъым, а зэманми апхуэдэу улэжьэну нэхъ гугъут жыпӏэри. Уэ дыноупщӏыну дыхуейт пасэм а ӏэщӏагъэлӏхэм ӏэщэ-фащэ зэрагъэдахэу, зэрелэжьу щытамрэ фэ мис иджы нобэ мы ӏуэхугъуэр къыдэзыхыжхэмрэ Фи лэжьыгъэр сыткӏэ зыхуэкӏуэр, сыткӏэ зыщхьэщыкӏрэ, моуэ зэбгъапщу укъытхутепсэлъыхьам арат. Ну, къызыхэщӏыкӏахэм, именно къызыхэщӏыкӏахэм утепсэлъыхьын щӏэбдзэу щытмэ, къапщтэу щытым зызыхъуэжышхуа щыӏэкъым ауэдэу. Ауэ къамэр къапщтэу щытмэ, къамэр дыжьыным къыхэщӏыкӏа, мыдэкӏэ фэ тебза, мыдэкӏэ и кӏуэцӏым пхъэ илъу щытщ. Ахэр псори зыуэ щыта. Саут иралъхьэу щыта сурэт тхыпхъэ щыхагъэувам дей саут, иджысту чернкӏэ йоджэ абы саутым. Ар иралъхьэу щыта, ари щыӏащ, псори щыӏащ. Ахэр псори пасэрей зэманым теухуауэ щытура. Мис а лэжьыгъэм уже зы къамэм ущелэжьым дей абы зыпыбгъэвэн хуей дыжьыныр псалъэм папщӏэ. Мис ар зэрызыпагъавэу щытар. Иджысту сэ си щхьэкӏэ къызощтэри газовая горелка жыдоӏэ. Хьэзыру ящэ псори. Газыр пыщӏауэ, горелкэ пыту абыкӏэ урилажьэура. А зэманым ар зэрыщытар езым ящӏыжу щыта, жьыкӏэ еуэу, мыст мафӏэ ящӏ, нтӏэ, щӏэпщ, абыкӏэ щӏэпщурэ ящӏу щыта. Мис абыхэм уегупсысу щытмэ, гугъуи, дэ дызэрылажьэр гугъуиу жыбоӏэ, арауэ а зэманым уегупсыса нэужь дэ гугъу демыхьу жыпӏэ хъуну. Ар зы. Мыткӏэ фэ жыпӏэми, псори а зэманым езым ягъэхьэзырыжу щыта фэр. Дэ иджысту хьэзыру къыдощэху фэр уже щӏауэ. Лъейри ара, абыхэм псори ящӏыжу щыта. Саутыр, абы къыщынэмыщӏауэ, дыщэху трабзэ, дыщафэу ящӏт. Абы къыщынэмыщӏауэ, мис а зэрагъэщӏэращӏэ, зэрагъэдахэхэм моуэ езыр къызэрекӏуэкӏым нэхъ щыгъуазэ дыхуэпщӏамэ, дэ абы куу щымыгъуазэ емылэжьхэм жыӏэкӏэ тщӏэура. Саут ящӏт, дыщэху трабзэт, ауэ уегупсысым гъущӏыр дауэ зэрытебыбзэнар, дауэ зэращӏыр, моуэ и гугъу къытхуэпщӏам арат дыбгъэлъагъуэрэ? Псалъэм папщӏэ, мис мыр къамэр, мыр нобэрей къамэкъым. Мыр, мис мы Мы тхыпхъэхэр япэ щӏыкӏэ къыхагъэжу щыта ӏэкӏэ мис мыхэр псори къыхагъэкӏыурэ, мы саутыр, нтӏэ, сурэтыр къыхагъэжти, итӏанэ саутыр тралъхьэт абымыкӏи къагъэплъти, езыр илъадэу щыта гъуанэм. Мис пщӏа сурэт къыхэбгъэжам илъадэт, лейхэр тепхыжт. Иджыпстуи ара зэрыщытыр. Зыми зихъуэжакъым. Просто къызэрыбгъэплъын, мис ахэр зэрыпщӏыныр зихъуэжащ, амыхъу и щӏыкӏэ зэращӏу щыта псори зы. Тхыпхъэхэри иджыпсту зэманым тхылъхэм уеплъыжу щытми, иджыстурей зыгуэри хэплъхьэну къыщӏэкӏынщ, ауэ зыгуэр къыщӏэбгупсысын хуей зыгуэри щыӏэкъым. Сыт щхьа жыпӏэм а зэманым щыӏар куэд мэхъу, хъарзынэу тхыпхъэ дахэхэри ящӏу щытащи, тӏэкӏу хэплъхьэжу, тӏэкӏу къэбгъэщӏэрэщӏэжурэ Современнэ жыхуаӏэм хуэдэу, нтӏэ, зыгуэру пхъуэжым пщӏэкъым амыхъу, а зэманым ящӏам хэбдзын хэмылъу ауэдэурэ лэжьыгъэ ящӏу щыта гъэщӏэгъуэнурэ. Ипэкӏэ тхыпхъэм и гугъу пщӏа, мес дэ зэрытщӏэмкӏэ ди щӏэныгъэлӏхэри абы Накуэ Феликс псалъэм папщӏэ йолэжь, лэжьыгъэшхуэхэр ящӏа. Адыгэм пасэм апхуэдэ тхыпхъэ Дэтхэнэ ӏэмэпсымэми ӏэщэ-фащэми трищӏыхьу щытахэр, ауэ сытми ищӏтэкъым. Псоми зы гупсысэ гуэр щӏэлът а тхыпхъэхэр абы щӏытрищӏыхьми, а гупсысэ гуэр щӏилъхьэу, абы епхау, а ӏэщэм, а фащэм, сэ сщӏэрэ, абы епхау, абы хуэкӏуурэ щытт. Дыноупщӏынут, Аслъэн, пасэм псалъэм папщӏэ уэ ӏэщэ-фащэщ узэрылэжьри, цӏыхухъу ӏэщэ-фащэм тхыпхъэ нэхъ традзу щытахэр сыт хуэдэт, къригъэкӏыр щытар сыт, уэ нобэ тебдзэхэр сыт хуэдэ? Тхыпхъэм теухуауэ псэлъэн щӏэбдзэм куу ухыхьэну тхыпхъэм мыхьэнэшхуэ иӏэу щыта а зэманми иджыпстуи къапщту щытмэ, абы къикӏ псори къыпхуэщӏэжкъым, ауэ зыгуэрхэри утепсэлъыхьыфынущ. Бгырыпхым псалъэм папщӏэ япэм бгырыпх, адыгэм бгырыпх щӏэлъу щытам и щӏыбагъымкӏэ тхыпхъэ хэту щыта, зэмылӏэужьыгъуэ къэкӏыгъэхэр тету. Мис ахэр зэрыжаӏэмкӏэ пэжуи къыщӏэкӏынущ, хущхъуэ зыхалъхьэу щытауэ жаӏэ. Мис а къэкӏыгъэхэр зыхалъхьэурэ уӏэгъэм и хущхъуэми, Уз гуэрым и хущхъуэми, мис ауэдурэ, Абы тет къэкӏыгъэхэр зыгуэрым хуэкӏуэу. Нтӏэ, мис ауэдурэ зыхалъхьэу щытауэ, зэмыщхьурэ тету щыта. Итӏанэ езы къамэхэми хугу жыдоӏэ, хугу нэпцӏ, хугуи а хъурей цӏыкӏуурэ мис мыбдей псалъэм папщӏэ мы къекӏуэкӏхэр, мы хугу нэпцӏ жыхуиӏэра. Мыр а зэманым Зэрыз цӏыкӏуурэ трагъавэу щыта, иджыстуи трагъавэ. Ауэдэ лэжьыгъэхэри дощӏ. Мис мыпхуэдэ къамэр мыбы тет къэкӏыгъэ орнамент, тхыпхъэ. Мыхэр тетуращи, мыхэр псори цӏыхум ялъагъум, ӏэщӏагъэлӏым ищӏым. Зиплъыхьрэ илъагъум къэкӏыгъэ дахэ илъэгъуауэ щытмэ, мис ахэр зыхуихьэсурэ, сурэт ищӏурэ, мыр сыту дахэ жиӏэурэ зыхигъувурэ, мис ахэр зыхигъувурэ, ауэдурэ зыхуихьэсу щытауэра. Псоми мыхьэнэ гуэр иӏэу, иджырихэми тэмэмуи псоми къагурыӏуэкъым абы къикӏыр, ауэ псоми мыхьэнэ гуэр иӏэщ. Зэрыжаӏэмкӏэ, лъэпкъым пасэми ар псоми къагурыӏуэу щытакъым. Тхыпхъэщӏ жиӏэу апхуэдэ цӏыху щыӏэу щытащ, абыхэм тхылъи яӏэу, тхыпхъэхэр абы иту, абы и мыхьэнэр абыхэм къагурыӏуэу, псалъэм папщӏэ, гъукӏэм абы еупщӏрэ е абы дей яхьрэ сыт хуэдэ тхыпхъэ, ар цӏыхухъу ӏэщэ-фащэмэ, абы тридзэн хуейр, ар цӏыхубз бгырыпхмэ, псалъэм папщӏэ, абы хуэкӏуэр сыт хуэдэ тхыпхъэми, апхуэдэу си гугъэщ зэрыщытар икӏи. Нтӏэ, псо пэжщ. Ар абы и мызакъуэу, а зэманым и мызакъуэу иджыпстуи ара зэрыщытын хуейри зэрыщытри, зы ӏэщӏагъэлӏыр адрей ӏэщӏагъэлӏым дей кӏуэурэ зэчэнджэщыжу, зыдэӏэпыкъужурэ зым зы еупщӏыж ауэдэу къекӏуэкӏыу щыта. Иджыпстуи сэ мы ӏэщӏагъэм илъэсибгъу хъуауэ сролажьэ нэхъ етауэ. Абы япэ еджапӏэм сыщӏэса си къуэш Тумэ Залым жери, абы фӏыуэ нэхъ цӏэрыӏуэу Урысеймкӏи къацӏыху, Къэбэрдей-Балъкъэрым и мызакъуэу. Абы ӏэджэми сыхуигъэса, нобэ къыздэсым иджыри зезгъасэу лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр ещӏ, макъамэ, сэшхуэхэр Мис а тхыпхъэм теухуауи, мис ахэр зригъащӏэу, ифӏэгъэщӏэгъуэну, мис абы сыдэплъейурэ иджысту сэри хуэмурэ зэзгъащӏэурэ ар зэман хъарзынэ хъуауэ мэлажьэ. Мы адыгэ къамэхэм и теплъэр зэщхькъым. Куэдым щыжаӏэ щыӏэщ цӏыкӏуурэ зэрыщытым щхьэкӏэ япэм цӏыхухэм адыгэм лъэпкъым ар тӏуу иугуэшу щытауэ. Цӏыхум ирихыхьэну зы къамэ теплъэ иӏэт, зэуакӏуэ, зекӏуэ щӏыпӏэ ежьамэ, апхуэдэм деж къамэ бжьыхэлъыр нэгъуэщӏт. Апхуэдэу ар зэрыщытар уэри Нтӏэ, псо аращ зэрыщытар. Къамэ фӏыцӏэ жэуэ зэрахьэу щыта. Къамэ фӏыцӏэр зэрыщытар, псалъэм папщӏэ, аргуэру зэ мы къэщтэжынщи, мыр гъэщӏэрэщӏауэ щытра, парадный кинжал жыхуаӏэ иджысту зэджэра. Къамэ фӏыцӏэр и къум къупщхьэ телъу, мыткӏэ фэкӏэ щӏа псори. И кӏапэм зы гъущӏ цӏыкӏу фӏэлъу, фӏэдзапӏэ фӏэлъу, ара зэрыщыта. Ар къамэ фӏыцӏэкӏэ зэджэра, боевой кинжал урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ. Узэуэну нэхъ ӏэрыхуэу щыт. Нтӏэ, икъухэри нэхъ ину щыта абы. Парадный кинжал жыхуаӏэр уже гъэщӏэрэщӏауэ, дыжьыныр нэхъыбэу, тхыпхъэр нэхъыбэу. Ар мы пӏыгъым хуэдэра? Нтӏэ. Ар мис ауэдэу щытауэра. Абы къыщынэмыщӏауэ, пасэрей къамэхэм, псом хуэмыдэу зекӏуэ щежьэкӏэ къыздащу щытахэм, къамэщӏэлъысэ цӏыкӏуи яӏэу щытащ. Абы и гугъу къытхуэщӏ. Къамэщӏэлъысэр япэм зэрыщыту щытар сэ лей яӏыгъыу щыта япэм. Абы иужь къамэщӏэлъысэ къежьэри, зекӏуэ укӏуэнми, шым утесми, щӏыпӏэ укъэувыӏэнми, зыгуэрынми, къамэшхуэр сыт зыпыбупщӏынми, зыгуэрынми, шы ӏэпслъэпс зыгуэр зыпыбгъэжынми, зыгуэр пщӏэнми, фэ зыпыбупщӏынми, къамэшхуэр кърамыхын щхьа сэ цӏыкӏур хуащӏауэ щыта. Ар сытым дей нэхъ ӏэрыхуэ цӏыкӏуу къипхыурэ сэжьей цӏыкӏу хуэдэу зрахьэу щыта. Аслъэн, псом нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэныр ди нэтыным еплъхэр дауикӏи уи лэжьыгъэхэр зэрызрагъэцӏыхуныращ. Дыноупщӏыну дыхуейт уэ сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ, сыт хуэдэ хьэпшып, сыт хуэдэ ӏэщэ-фащэ нэхъ узэлэжьхэр, нэхъ пщӏыхэр, абы къыщынэмыщӏауэ езыхэр дыбгъэлъагъуурэ и гугъу къытхуэпщӏамэ арат. Сэ иджыпсту нэхъ тегъэщӏауэ сэм солэжь. Сэ сэжьей жыхуэтӏэ адыгэсэ жыпӏэми, адыгэсэ и мызакъуэу нэгъуэщӏ лъэпкъым я сэ жыпӏэми, абыхэм солэжь. Сэжьейм теухуауэ сэжьей фэзгъэлъэгъуфыну. Мис мыр псалъэм папщӏэ сэжьей жыхуэтӏэра адыгэм зрихьэу щытар. Мыр зы формэ хъуу мис мыуэдэу сэ сощӏ мыр и инагъкӏэ. Ауэ мыбы и инагъыр. Мыращ жыӏэу ауэдэу щытакъым, муэду хъун хуейщ жыӏэу. Дэтхэнэ зы цӏыхуми езым сэ и нэхъыбэм ящӏыжу щыта. Губгъуэм исми зыгуэрми, мэл игъэхъуми, шы зрихуми, нтӏэ, шы зрихуэми, ар зэрыхуейм хуэдэу и кӏыхьагъыр, и инагъыр, мис ахэр псори ящӏыжу щыта. Ауэ иджысту нэхъ къызытенауэ сэжьей жыхуэтӏэм и теплъэр мис мыра зэрыщытыр формэкӏэ. Ауэ мыбы иджы а зэманым нетӏи жытӏащи, дыжьыныр щыӏащ псори. Мы пхъэ фӏыцӏэр а зэманым ямыгъуэтагъэнкӏэрэ хъуну. Мыткӏэ мыхэр уже искусственный материалщ. Нтӏэ. Мыр уже нэхъ современну щӏауэ щыт сэура къапщту щытымэ. Ауэ и щӏыкӏэр, и формэр мыра зэрыщыту щытар. Салъэри апхуэдэ дыдэу салъэри фэкӏэ ящӏыжу щыта. Мис мыуэдурэ ящӏу щыта. Мис мыр сэжьей жыхуэтӏэра. Мыбы иджы и гъущӏыр мыри Хьэщхъуэжьхэ ей зыщӏар, гъукӏэр. Нтӏэ, Арсен Хьэщхъуэжьым ищӏаура Мейкъуапэ дэсщ иджысту. Гъущӏыр мис апхуэдэу идогъэщӏ, мыткӏэ уже гъэщӏэрэщӏэн хуейхэр зэрыщытын хуейм хуэдэу дэ езым тщӏыжура. Выставки щыӏа, къызыхуэнэжаи щыӏэу, сурэткӏи щыӏэу, формэр и инагъыр нетӏи жызоӏэри, формэм хуэдэу щыту, и инагъыр нэхъ цӏыкӏуи щытынкӏэрэ хъунут, нэхъ инуи щытынкӏэрэ хъунут, ауэ традиционный адыгский нож жыӏэу дызэджэм мыра сэжьей адыгэсэ. Мыпхуэдэ сэжьейр цӏыхухъум пщӏантӏэм щыдэсми, цӏыхум щахыхьэми, апхуэдэу бжьыхэлъу щыта хьэмэрэ ӏэнатӏэ гуэр пэрытым сытым апхуэдэм дей къищтэу щытаура? Ауэ мыр адыгэм сытым деи сэ гуэр яӏыгъыу щыта. Губгъуэм итми, ӏэхъуэми, шы зрихуэми, унагъуэм дэсу щытми, сэ гуэр зрахьэу щыта сытым дей. Цӏыхухъур сытым дей унагъуэм нтӏэ зыгуэр ищӏэн хуейми сытми сэр ириӏэбу ауэдэу зрахьэу щыта. Мыр дэ ди лъэпкъым и сэр ара. Тхыпхъэ тепщӏахэм и гугъу къытхуэщӏкъэ? Мыбы тхыпхъэшхуи ауэдэу хэткъым. Мыр иджысту мыхэр дыжьынкӏэ щӏа, мыхэр мис а нетӏэ дызытепсэлъыхьа хугу цӏыкӏур ису щытура. Мыкӏэ мы пхъэхэр мис мыуэдэу зыхэтурэ тщӏаура. Мыр лэжьакӏуэ сэ жыхуиӏэра. Мыр ауэдэуи гъэщӏэрэщӏашхуи щыткъым. Мис мыбыхэмрэ мис мыбыхэмрэ зэщхьу тщӏаура хугу цӏыкӏур тету. И гупсысэ нэхъыщхьэр ӏэрыхуу щытыныр. Нтӏэ. Ар аращ, аткӏэ адыгэ лъэпкъым и мызакъуи нэгъуэщӏ сэ ӏэджи, абхъаз жыпӏэми, грузин жыпӏэми, сыт хуэдэ лъэпкъми, дэтхэнэ лъэпкъми псоми культурэ зырыз иӏэщ, тӏэ, псоми теплъэ зырыз яӏэ. Абыхэм я лэжьыгъэхэри зыдогъащӏэ, ахэр гъэщӏэгъуэнщ, псоми уеплъыну, хэт дауэдэу ищӏу щытами. Мис псалъэм папщӏэ, мис мы сэр мыр хыв бжьакъуэм хэщӏыкӏа мы фӏыцӏэхэр. Мыр мамонтым и къупщхьэм хэщӏыкӏа. Мыхэр дыжьынщ. Мыр скандинавский нож жыхуиӏэра, Швецием девятнадцатый векым къагъуэтыжа формэ. Абы тещӏыкӏауэ щытура мыр, и инагъкӏи сыткӏи. И салъэри абы ещхь дыдэу абы тетщӏыкӏыжауэ щытура. Салъэм уэ уи гупсыси хэплъхьа хъун къызэрыгуэкӏ. Нтӏэ. Мыбы я дамыгъэти ахэр хэту щытура. Мис мыри моду зэрахьэу щыта. Мы псалъэм папщӏэ фэзгъэлъагъура, псалъэм папщӏэ тӏэ мыр уже нэгъуэщӏ лъэпкъщ зезыхьэу щытар. Аткӏэ дыкӏуэнщи абхазский нож жыхуиӏэ Абхъазым я сэр. Мис мыри моду ящӏу щыта. Мис мыбыхэм уже, мис мыбы уже мыр щхьэщокӏ дыдейкӏэ. Мыбыхэми мыхьэнэ гуэрхэр иӏэу мис ауэдурэ щытщ. Ар фӏэдзапӏэ хуэдэу хъурэт хьэмэрэ? Хьэуэ, ар ауэдэу и кӏапэр къагъанэу щыта ауэдэу, пыудауэ пагъэжауэ щымытын щхьа. Мыр фӏэдзапӏэр нэгъуэщӏ зыгуэру щӏауэ щытщ. Сэм и теплъэр? Сэм и теплъэр. Адыгэм ейм нэхъ хуокӏуэ. Нтӏэ, хуокӏуэ, нтӏэ. Теплъэкӏэ зыхуокӏуэр. Ауэ мыбы уже и бгъуагъыр тӏэкӏу нэгъуэщӏщ, и салъэхэр нэгъуэщӏщ. Сэхэр псори зэбгъэщхьу щӏэбдзу щытмэ, сэр сытым дей зэщхь ӏэджи къыщыбгъуэтыну, зэрыщхьэщыкӏра къэплъыхъуэн хуейр. Грузиным я ейуэ жари, мис сэ, мис мыуэдэ сэ иджы дощӏ. Мыр япэм щыӏау сэ зыщӏыпӏи сыщрихьэлӏакъым мыр. Мыр мис мыбы мыуэду яӏэ, мыуэдэ пыӏэ яӏэщ, башнэ яӏэщ. Ар уже дэ езым къэдгупсысауращи, мис мыр уже дяпэкӏэ грузиным я ейуэ щытыну, псалъэм папщӏэ. Псори ауэдэ зыгуэру къежьапӏэ гуэр иӏэу щытуращи, сэ згъуэтакъым мыр зыщӏыпӏи архиви зыщӏыпӏи мыуэдэ щыӏэу сэ згъуэтакъым, ауэ иджыпсту мис мыуэдэ теплъэ иӏэу сщӏауэ щыта мыр. Пыӏэ, я пыӏэр, сванскэ пыӏэ жыхуиӏэра, мыдкӏэ башнэ яӏэхэр тету щытура. Мис мыхэр дыжьынкӏэ щӏа, мыр хыв бжьакъуэм хэщӏыкӏа, мыр пхъэ фӏыцӏэм хэщӏыкӏа. Къызэрыдгурыӏуамкӏэ, иужьрейм сэжьейм нэхъ уолэжьыр, ауэ абы къыщынэмыщӏауэ дауикӏ нэгъуэщӏ хьэпшып ӏэмэпсымэ зыгуэрхэри бощӏ. И гугъу къытхуэпщӏам арат нэхъ лэжьыгъэ пфӏэфӏхэм иджырикӏи. Сэжьейм къыщынэмыщӏауэ иджыри гъуаплъэм солэжь. Япэм щыӏэу щытам батырыбжьэ гъущӏым къыхэщӏыкӏаурэ, гъуаплъэхэм къыхэщӏыкӏаурэ. Мис ахэр хуэмурэ сощӏ. Мыдкӏэ иджыри школ сабийхэм дахэтщ жысӏэри нетӏэ жысӏат, абы сабийхэр яхудогъасэ. Залым, си къуэш нэхъыжь Тумэ Залымрэ сэрэ школым худогъаджэ, ювелирное дело, чеканкэ жыхуиӏэм худогъаджэ. Икӏи абы гъуаплъэми щыдогъэлэжь, мис а тхыпхъэ жыхуэтӏахэри, къэкӏыгъэ тхыпхъэхэри псори сабийхэм хуэмурэ идогъащӏэ, мис ахэр загъасэ. Ипэкӏэ жыпӏат мо сэжьейр къыщыбгъэсэбэпкӏэ мамонт псэущхьэ япэм щыӏэу щытам и бжьакъуэм къыхэпщӏыкӏыу, абы къыщынэмыщӏауэ мыбыкӏэ щомыгъуэтын пхъэхэкӏ гуэрхэри. Ахэр тынш къэбгъуэтыну дауэ? Нетӏэ зэрыжытӏащи, япэрей зэманым елъытауэ тыншщ иджыпсту псори интернет жыхуиӏэра, интернетымкӏэ псори богъуэт. Сыбыр жыпӏэми мамонтым тегъэщӏауэ тепсэлъыхьу щытмэ, Сыбырым къраш, абыкӏэ къраш. Абы мылым хахыжурэ дыдейкӏэ щыӏэкъым. Пхъэхэри ара, пхъэхэри хамэ къэралхэм къыщыкӏ, мыбыкӏэ къыщымыкӏхэр. Дыдейкӏи хъарзынурэ дэшхуей жыпӏэми а пхъэ хъарзынэхэри щыӏэщ дыдейкӏи. Ауэ цӏыхухэм нэхъ гъэщӏэгъуэну, мыбыкӏэ щымыӏэу яфӏэгъэщӏэгъуэнщи, псори иджыпсту зэманыр тынш хъуа абыкӏи богъуэт интернетымкӏэ заказывать пщӏыуэ ауэдэу къыпхурагъашэу щытура. Пасэм зэрытщӏэмкӏэ мамонт бжьакъуэ, пыл бжьакъуэми къыхэщӏыкӏауэ къамэ ӏэпщар щыӏэт. Нтӏэ, а зэманми щыӏащ, а зэманми мис апхуэдэ дыдэу кхъухькӏэ кӏэмыкӏэм кърашу, нетӏи жытӏащи, зрахъуэжу, мыкӏэ яхъуэжурэ ауэдурэ а зэманым иджысту хуэдэу щытакъым, абы пщӏэшхуэ, пщӏэ леишхуэ хуащӏу щыта, иджыпсту мамонт жыпӏэм богъуэт, интернетым уихьэм псори итщ. Аслъэн, фи лэжьыгъэхэм щӏэупщӏэ иӏэу щыт, нэхъ зыщэхухэр хэт сымэ? Иджыпсту ди щӏалэгъуалэм шыхэр зрагъэпэщыж, нетӏи жытӏащи, фащэхэр зрагъэпэщыж, хэт и адэжь ейуэ щытауэ къамэ къигъуэтыжауэ иӏэми, ахэр къагъэщӏэрэщӏэж, зимыӏэхэм уже яхуейщ яӏэнуи, мис абыхэм яхудощӏ, мыткӏэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым и мызакъуэу Урысеймкӏэ щыӏэ ди адыгэми, модкӏэ хамэ къэрал щыӏэу щытми, дэнэ щыӏэу щытми, яфӏэгъэщӏэгъуэну йоплъ абымкӏи, Инстаграмымкӏэ йоплъ, абыкӏэ дызэрощӏэри, ауэдурэ къыдат лэжьыгъэ. Щӏалэгъуалэ къызэрыдгурыӏуамкӏэ нэхъ къыщӏэупщӏэ. Щӏалэгъуалэ и мызакъуэу нэхъыжьхэми, псалъэм папщӏэ, нэгъуэщӏ лъэпкъым щыщ гуэрым тыгъэ хуащӏыну. Япэми щыӏэу щытащ апхуэдэ дэ ди лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу, нэгъуэщӏ лъэпкъым ирату, абы ейм къыбгъэдэкӏыу. Хьэщӏэщым къэкӏуа. Мис ауэдэу нтӏэ щыта. Иджыстуи апхуэдэу тыгъэ хуащӏыну зыгуэрыну щытмэ, нэхъыжьыӏуэхэми ауэдурэ ящӏ. Лэжьыгъэ и лъэныкъуэкӏэ, зэманкӏэ куэд текӏуадэу щыт мыхэм? Зэманым теухуауэ бжесӏэн щӏэздзэу щытмэ, зэманыр зэи тхурикъукъым. Зэманыр мащӏэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, сэ къапщтэу щытым зы лэжьыгъэм етауэ селэжьу щыткъым. Лэжьыгъитӏ-щы зыр зым уригъэзэшым нэгъуэщӏ лэжьыгъэ къапщтурэ апхуэдэу елэжьу щытуращи, зэманкӏэ зэи теухуауэ муэдиз ихьащ зэман жысӏэу зэи схужыӏакъым, ауэ мыбы зэрыщытыр лэжьыгъэм удехьэхри нумыгъэсурэ жэщ мэхъури, етӏанэ махуэ къыпхуэмыгъэсу мис ауэдэу къыпхуохуэ. Аращи, нетӏи жытӏат, мы дэ псалъэм папщӏэ тхыпхъэ къызыхэтххэм, тхылъхэм уеплъын щӏэбдза нэужькӏэмэ, удехьэхри, ар пщӏыжын щӏыбодзэ, ар тӏэкӏу бгъэщӏэрэщӏэжын щӏыбодзэ. Мис иджысту жыпӏам тепщӏыхьмэ, пасэрей лэжьыгъэхэм ухуэкӏуэну ухуейуэ ухущӏэкъуу щыт? Пасэрейхэм ухуэкӏуэм фӏы дыдэу къызолъытэ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абы абы щыгъуэми цӏыху щыӏахэри-тӏэ псори зыкъым, псоми нэгъуэщӏурэ ящӏу щытащ, ауэ мис абыхэм нэхъ лэжьыгъэфӏхэм уеплъын щӏэбдза нэужькӏэмэ, удехьэхри, мис мыуэдэ дыдэ сщӏарэт, мыр мыбы ещхьу сщӏарэт жыпӏэу уохъу. Мы уи хьэщӏэщым тхылъ куэди щӏэлъу долъагъу къызэрыдгурыӏуэмкӏэ иджы икӏи пасэрей лэжьыгъэхэм ӏэщэ-фащэм тепсэлъыхьа, тетхыхьахэм щыгъуазэ зыхубощӏ, музей щӏэлъхэми хэпщӏыкӏыу ущытщ. Дыноупщӏынут, Аслъэн, пасэм лажьэу щыта апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ зыгуэрхэм я лэжьыгъэ уигу ирихьу апхуэдэу щыт? Апхуэдэу. Абы къыщынэмыщӏауэ, нобэ дауикӏи щапхъэ уи шынэхъыжьыр пхуохъу, абы къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым и лэжьыгъэхэр уигу ирихьу, апхуэдэу щыту пӏэрэ? А зэманым лажьэу щыта ӏэщӏагъэлӏри къыпхуэщӏэжынукъым иджысту. Урохьэлӏэ дамыгъэ зэщхьу тету, дамыгъэ тегъэуауэ гъущӏым зэщхьу тету. Абы уже и щӏыкӏэм уоплъри, и лэжьыгъэхэр зэщхьу щытщ. Зы местэм дей зэмыщхьми, нэгъуэщӏ местэ дей ауэдэ зыгуэр хэту, мис ауэдурэ къыбоцӏыхуж, ауэ ауэ именно зы цӏыхум ейуэ жыпӏэу ауэдэу къыпхуэгъуэткъым лэжьыгъэр. Ар мис мы музейхэми щӏэлъхэми хуэмурэ уеплъурэ зыгуэрхэр зэщхьу къыбогъуэтыжри, ыхьы, мис мыр мыбырэ мыбырэ зы цӏыхум ищӏауэ къыщӏэкӏын жыпӏэурэ мис ауэдэу уегупсысурэ. Дамыгъэ тетым. Мыткӏэ Залым хъарзынэу абы теухуауэ иролажьэри, абы соупщӏ, абы сымыщӏэхэр псори къызгурегъаӏуэ. Егъэджакӏуэ диӏэхэри хъарзынэт, абыхэм Мэлбахъуэхэ Борис жери профессор щыӏа, иджысту лэжьэжкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, еджапӏэр. Абы а тхыпхъэхэми хъарзынэу хищӏыкӏыу щыта. А адыгэ ӏуэхум теухуауэ нэхъ тегъэщӏауэ а еджапӏэр ауэдэу игъакӏуэу щыта абы. Мыткӏэ Лэкъунхэ ейуэ Заур жери ди егъэджакӏуэу щыта. Абы хъарзынэу мэлажьэ, дызэрощӏэ, дызэчэнджэщурэ, зым зы едгъэлъагъурэ ауэдурэ дыщытщ. Мис ауэдэу я щӏыкӏэхэмкӏэ уже псалъэм папщӏэ сэ сыдей зыгуэр къакӏуэрэ зыгуэрым и лэжьыгъэ сигъэлъагъуу щытым, Заур ейр псалъэм папщӏэ занщӏэу къэсцӏыхуну и щӏыкӏэмкӏэ, и тхыпхъэ зэрищӏымкӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым ей къихьу щытми къэсцӏыхунущ ауэдэу. Дэ зэрытщӏэмкӏэ, нобэ гъэсакӏуэ цӏыкӏухэри фиӏэу мы ӏэнатӏэм зевгъэужьынуи фыхэтщ мы ӏэщӏагъэм. Ахэм и гугъу къытхуэпщӏамэ арат, Аслъэн, дэнэ щевгъаджэр, псом хуэмыдэу тфӏэгъэщӏэгъуэныр къыдихьэхрэ нобэрей щӏэблэр мы ӏэщӏагъэм? Къулъкъужын къуажэ Къып Мухьэмэд и цӏэ зрихьу художественная школа дэтщ. Къып Мухьэмэд художник цӏэрыӏуэшхуэу щыта. Ар Куж Ритэ къызэригъэпэщыжауэ абы цӏыкӏухэр щыдогъаджэ 1700 гъэ лъандэрэ. Абы Залым ювелирное дело жыхуиӏэм хурегъасэ, сэ чеканкэмкӏэ хузогъасэ. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, школ псоми ауэдэ хэткъым. Щӏэблэр зэрыхъунри, ӏэщӏагъэлӏ хъунми къэпщӏэн щхьа къэплъыхъуэн хуей, езы сабийм и талант зэрыжаӏэу выявить пщӏын хуей, къыхэпхын хуей. Мы школым сызэрыув лъандэрэ къызгуроӏуэ уже сабий талант зиӏэри, ӏэщӏагъэлӏ хъунри, хуэмурэ ухэплъурэ къыбгуроӏуэ сабийр мис а тхыпхъэхэр щищӏым дей щыщӏэдзауэ мыткӏэ гъущӏым елэжьын щӏидза нэужькӏэ хуэмурэ уже къыбгуроӏуэ. Аращи, а школым ӏэджэри япэ увыпӏи Урысеймкӏэ къыщихьауэ, дэнкӏи кърагъэблагъэу ауэдэу щытщ а школыр. Сабий хъарзынэ куэд щыӏэщ абы. Аращи, фӏы дыдэ хъунут нэгъуэщӏ школхэми мис ауэдэу хэту сабийхэм мис а ди лъэпкъым зрахьэу щыта хабзэр, мы ӏэщӏагъэ хабзэр, нтӏэ лэжьыгъэ щыпщӏым дей уи ӏэщӏагъэ и мызакъуэу хабзэри игъэлъагъуэу щытщ. Уи гупсысэри нэгъуэщӏ ещӏ. Аращи, школым мис а цӏыкӏухэр идогъаджэ, къэзыухаи диӏэщ, университетым щӏэтӏысхьаи диӏэщ, Алыхьым жиӏэм адэкӏи догугъэ кӏуэцӏрыкӏыну хъарзынэу. Школыр хъарзынэу зиубгъуащ. Къыдихьэх куэд щыӏэщ. Нтӏэ, хъарзынэу къадоӏэпыкъу. Аслъэн, Тхьэразэ къыпхухъу нобэ мы ӏэщӏагъэ дахэм къызэрытхутепсэлъыхьам щхьэкӏэ, Алыхьым адэкӏи къыфхупищэ, фи ӏэщӏагъэм и хъер Тхьэм фигъэлъагъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Астемыр. Сытым дей ди гуапэ, ину берычэт бесын.